itulah yang bisa bertemu Tuhan. Jadi saat pian nih beribadah, berzikir, beramal, nang kayak apa? Nah, pakaiannya nang kayak ini. Ini pian lewat ilmu. Saat beramal jangan dikena. Pahamlah? Ini ulun madahkan lewat ilmu. Jadi rasa masing-masing aja. Di mapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نور الذاتي وسر السر في جميع الأسماء والصفات وأما بعد. Syukur alhamdulillah, kembali sama-sama kita panjatkan kehadirat Allah. Salawat serta salam atas baginda Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Sayyidina Abdullah serta keluarga, para sahabat, juga pengikut beliau hingga yaumil qiyamah. Yang ulun muliakan, ulun hormati para alim ulama, guru-guru agama, tokoh masyarakat, bapak ibu hadirin wal hadirat, para jamaah sekalian, wabil khusus Saibul Hajat, atas nama Bapak Haji Aspandi sekeluarga yang dimuliakannya Allah. Baiklah Bapak Ibu jamaah sekalian, di dalam keberadaan kita selaku hamba Allah pun juga mengaku sebagai umat Islam bernabikan Nabi Muhammad. Kewajiban kita sebenarnya Pak, hendaklah harus kita telusuri dengan baik. Karena mana yang namanya wajib, kita sudahlah pasti mengenal dan mengetahui keberadaan hukumnya. Dikerjakan itu berpahala, kalaupun ditinggalkan maka akan mendapatkan dosa. Nah, sebagian daripada kewajiban itu Pak, kesempatan di dalam hidup yang satu kali ini kesempatan hidup yang satu kali ini untuk kita bisa mengenal Allah. Kenapa Pak? Apabila selama hidup ini kita tidak mengenal Allah, maka di dalam keberadaan kehidupannya, apapun yang dia beramal selama hidup, maka dibilang sia-sia. Fawailul lil musallin. Kenapa Allah camkan di dalam Quran? Celaka orang yang beribadah, celaka orang yang beramal, celaka orang yang sholat. Dikatakan pawai celaka itu kenapa? Karena dia sebenarnya tidak mengenal Allah. Dan yang kedua, apapun yang dilewatinya dalam satu hari ini Pak Bu juga terasa sia-sia, karena tidak mengerti tujuan hidup yang Allah sampaikan dalam Quran lagi, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Maaf Pak, ayat ini tafsirnya oleh Ibnu Abbas, tidaklah kujadikan bangsa jin dan bangsa manusia illa liya'budun, kecuali mengabdi. Maksudnya illa liya'budun, kecuali mengabdi, itu adalah illa liya'rifun, kecuali untuk mengenal Allah. Dan yang ketiga, apabila selama hidup ini Pak Bu kita tidak mengenal Allah, kalaupun kita bertuhankan Allah,
yang kita sembah Allah, yang kita puji Allah, bahkan memohon, meminta hanya kepada Allah. Kalau tidak kenal kepada Allah selama hidup, maka sekembalinya dia akan celaka. Jadi kesempatannya cuma satu kali hidup ini. Jangan sia-siakan. Kalau tidak tadi semuanya bakal sia-sia. Hidup sia-sia, beramal sia-sia, kembalinya pun juga sia-sia. Nah, untuk mengenal Allah, jalan yang kita tempuh yang termudah dulu melalui bagaimana cara kita untuk mengesahkan perbuatannya Allah, yakni perkara wahdaniyatul af'al. Jadi cara itu nanti ada 4. Melalui wahdaniyatul af'al, mengesahkan perbuatan. Kemudian nanti wahdaniyatul asma, mengesahkan nama. Ketiga wahdaniyatul sifat, mengesahkan sifat. Dan yang keempat wahdaniyatul zat, mengesahkan zatnya Allah. Jalan termudah dulu Pak Bu, kita dari bawah, yakni supaya mengesahkan perbuatannya Allah, agar bisa kenal kepada Allah melalui perbuatannya Allah. Nah, bagaimana bagi kita Pak Bu agar supaya bisa mengenal Allah melalui perbuatannya Allah, sehingga kita bisa mengesahkannya? Begini Pak Bu, selalu kita pandang dengan batiniah kita, dengan mata hati kita, bahwasanya tidak ada yang berbuat di alam semesta ini melainkan semuanya itu kenyataan daripada perbuatannya Allah. Itu jangan sampai kita Pak Bu lalaikan. Apa saja, sekali lagi, apa saja yang berlaku baik pada diri kita, pada yang lain, dan pada semesta alam ini, jangan ada perbuatan yang lain dalam sangkaan kita melainkan semuanya itu adalah perbuatannya Allah. Itu i'tikadkan dulu. Kenapa? Tanpa sadar kita sering mengatakan kalimat la haula wala quwata illa billah. Ini menyatakan kalimat bahwa kita tidak punya daya, tidak punya upaya, tidak punya kehendak, tidak punya kuasa. Semua yang berlaku ini illa billah, atas dasar kudrat dan iradatnya Allah, kuasa dan kehendaknya Allah. Nah, sekarang la haula la tataharraku zarratun, la haula wala quwata, ai la tataharraku zarratun. Nang maksudnya Pak Ai Buai, tidak ada daya dan upaya, tidak bergerak sedikit jua pun, illa biiznillah, kecuali dengan izin Allah. Pian kau lama atur kedip mata tuh dawalah. Tuhan perlihatkan sebenarnya pada diri dan semesta alam akan keberadaan perbuatan Tuhan. Hingga kedip mata kita tidak bisa mengatur. Tidak bisa. Sekarang lagi apa? La haula wala quwata. Tidak akan bergerak jasad. Tidak akan bergerak jasad kita illa biiznillah, kecuali dengan izin ruh. Izin ruh. Sekarang ulun akan sampaikan dulu Pak, berkaitan tentang ini. Kalau jasad tidak bisa bergerak tanpa izin ruh, jadi yang hidup di diri kita ruh. Kalau yang hidup di diri kita itu adalah ruh, maka tanamkan dulu bahwa hakikat manusia itu bukan jasmani, tetapi ruhani.
Kalau kita Pak Aiboy bertahan di jasmani, terhijab, terdinding perkara rohani, maka satu, semua hukumnya muhaddas. Maaf, kalau semua hukum ini muhaddas, apa artinya pian beramal? Belum kembalikan makna muhaddas dulu lah. Makna muhaddas ini Pak Aiboy hancur, hancur dan binasa. Berarti kalau kita memandang jasad kita yang berbuat, maka pasti hancur, binasa dan sia-sia. Tadi barusan pian sembahyang isya, pian memandang jasad nang berbuat, pasti dah muhaddas, hancur dan binasa. Yang kedua, bagaimana nanti dulu, bagaimana bisa diterima kalau sudah hancur? Kalau sudah binasa, ujar bahasa kita, kada diterima. Yang kedua, maknanya muhaddas, asal katanya hadas, kotor, lalu dijadikan isim fa'il. Kalau orang mengaji ilmu nahwu, muhaddas berarti orangnya yang kotor. Sedangkan syarat kita menghadap Allah, beribadah, berzikir, apalagi ingin kembali kepada Allah, harus bersih. Yang jelas bila kita ingin menghadap Allah, haruslah bersih. Selama orang memandang jasmaninya, batang tubuhnya, badannya yang berbagai-bagai, maka hukumnya muhaddas, kotor. Nang kayak apa pian bisa diterima ibadah? Dan bagaimana nanti bisa Tuhan menerima diri kita? Tidak bisa. Nah, apalagi muhaddas. Muhaddas inilah yang dikatakan orang makhluk. Makhluk. Bagaimanapun Pak Bu, yang namanya makhluk tidak bisa bertemu Tuhan. Lalu pian mungkin bertanya, bagaimana Rasulullah? Bukankah Nabi juga makhluk? Nah, perhatikan Pak Bu, bukankah dalam kalimat pernah dikatakan Muhammadun basyarun walaysa kal basyari? Memang Muhammad itu manusia. Makanya sifat Nabi al-a'radul basyariyah, memiliki sifat-sifat manusia. Makan, minum, tidur, berjalan di pasar. Bahkan Nabi pernah berjualan, mengembala kambing, kawin dan sebagainya. Al-a'radul basyariyah. Tetapi walaysa kal basyari, walau Nabi kita Nabi Muhammad adalah sosok manusia, namun tidak bisa dibilang manusia biasa. Ini bercermin dulu lawan Rasulullah sebagai uswatun hasanah. Cermin dulu. Kita juga Pak Bu manusia, tapi bila bertahan manusia itu makhluk, maka nang namanya makhluk tidak bisa bertemu Tuhan. Hanya unsur Tuhan yang bisa bertemu Tuhan. Hanya yang berasal dari Tuhan yang bisa bertemu Tuhan. Sekali lagi, bila pian kada memegang nang ini, ulun kada memaksakan, tapi jangan harap bisa diterima Tuhan. Hanya unsur Tuhan nang bisa bertemu Tuhan. Hanya yang berasal dari Tuhan nang bisa kembali dengan Tuhan. Saat itu Rasulullah di mana duduknya? Bukankah juga manusia, tetapi tidak bisa dibilang manusia biasa. Unsur di Tuhan di diri kita nih ya ruh. Unsur Tuhan di diri kita adalah ruh. Sedangkan ruh itu dari nur. Sedangkan nur itu asal lawan Tuhan. Kalau kita menyadari Pak Bu, bahwa ada unsur Tuhan di diri kita, yakni rupanya ruh, yang tidak lain itu nur, yang nur itu asa dengan Tuhan, maka itulah yang bisa bertemu Tuhan. Jadi saat pian nih beribadah,
berzikir, beramal nang kayak apa? Nah, pakaiannya nang kayak ini. Ini pian lewat ilmu. Saat beramal jangan dikenang. Pahamlah? Ini ulun madahkan lewat ilmu. Jadi rasa masing-masing aja. Dimapa? Begini Pak. Apabila selama ini kita beramalnya dengan jasad, kita beramalnya dengan tubuh, kita beramalnya dengan badan, maka tidak bakal diterima. Sia-sia. Tetapi manakala kita beramalnya melalui ruh, maksudnya pandang bahwa unsur Tuhan di diri kita, yakni rupa ruh yang ada pada kita apa? Melihat dalam bahasa sifat Allah basar itu ruh. Jangan lagi mata. Basornya itu ruh. Ada. Ulun menyuruh pian menjauh, bukan pian ni kada tahu, supaya jelas. Mendengar, jangan lagi telinga, sama. Itu ruh. Mun masih menggunakan telinga, hancur telinga pian. Berkata, kalam, jangan lagi mulut. Sudah kalau dilajari. Kias saja lagi yang lain. Kias saja lagi yang lainnya. Semua yang ada di diri kita ini sebenarnya adalah ada unsur Tuhan. Nah, kalau kita sadari unsur Tuhan yang di diri kita itu, maka dengan sendirinya dia esa dengan Tuhan. Dengan sendirinya dia berhadap dengan Tuhan. Dengan sendirinya dia bertemu dengan Tuhan. Kenapa? Karena unsur Tuhan dengan Tuhannya itu esa. Nah, di sini nang dipadahkan dalam Quran, wa huwa ma'akum. Dia serta kamu. Aina ma kuntum. Sekarang pian di mana nih? Di rumah? Di rumah? Pas Pandi. Wa huwa ma'akum, dimanapun kita berada, dia menyertai kamu. Kenapa? Karena di diri kita beratan ada unsur Tuhan. Di mana ada unsur Tuhan, di situ nang ampunnya ada. Pernah kita berpisah dengan Tuhan? Bahkan tidak pernah dari awalnya. Hanya saja kita tidak mengenalnya. Jelaskan? Hanya saja kita tidak mengenalnya. Lalu karena kita tidak kenal, Tuhan memberikan Pak Aibuai piala trofi lawan kita. Moyo dapat piala juga. Pialanya napa? Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatu wa lahum azabun azim. Ajab. Dapat trofi ajab. Kenapa? Jadi diajab orang khatamallahu ala qulubihim. Hatinya tertutup. Wa ala sam'ihim, pandangannya tertutup. Wa ala absarihim, penglihatannya tertutup. Inya selalu menggunakan jasmaniyahnya aja. Kada tahu nang itu kada ada fungsinya. Mata tuh kada berfungsi mun kada basar. Telinga tuh kada berfungsi mun kada sama. Lidah, bibir, mulut kada berfungsi mun kada kalam. Jelas? Pernah berpisah lawan Tuhan? Dari awalnya sampai akhirnya kita ada pernah berpisah. Nah, apa yang berlaku pada diri, camkan baik-baik, i'tikadkan baik-baik, yakini baik-baik bahwa tidak ada perbuatan selain perbuatannya Allah. Tapi jangan dipender. Bila dipender, bilanya ditunjuk, apalagi takui, tatap hukumnya makhluk, tatap hukumnya muhaddas. Jelaskan? Bila sudah tahu, diam. Pian pengguru kada berdiam, menulun berdiam, siapa menjelaskan? Kayak apa?
mun berane ulun pian berane di mampa amplop ndak ada dapat di mampa lalu parain deh boleh. Ini jalan tapi saat memakai jangan lagi disebut. Bila disebut walaupun benar tetap hukumnya makhluk, tetap di mampa aja. Pian nih disebut nang sudah tahu tadi, pian bicarakan tanpa alasan. Kalau ada alasan di dalam taklim belajar boleh, di dalam muzakarah boleh, di dalam memakai jangan. Karena di mapah aja tetap hukumnya makhluk. Jelas kah? Ditunjuk pada kawa, disambet kawa. Kenapa kada kawa? Roh itu bebanda lah. Kada bebanda, berupa lah. Kada berupa, berbentuk lah. Kada berbentuk, laisa. Tapi nyata ada. Nah ulun kau melihat, inya kada berbentuk, kada berupa, kada bebenda, tapi nyata. Itu makna laisa, tidak bisa diumpamakan. Tapi mau nangaran nyata nih, kolera. Nyata deh. Ayo. Nah, beunggut sedikit aja, pian. Beunggut sedikit aja. Nyatahu tuh ibadah. Nah, dari mana lagi datangnya nih? Dari mana datangnya? Jadi Bapak Ibu begini, turun naik napas pian, hati-hati. Perhatikan di sini, timbulnya gerak nih dari napas. Timbulnya perbuatan itu dari jasad. Sekali lagi, terlihatnya perbuatan dari jasad. Jasad bergerak itu dari napas. Napas bergerak itu dari ruh. Ruh dari nur. Nur dari ku Tuhan. Ulangi. Nyamun diulang-ulang nih beliau. Aduh, kita kan benar naikkan kelas juga. Begegamatan ya. Perbuatan itu timbul dari jasad. Jasad itu dari napas. Bergeraknya jasad dari napas. Napas itu dari ruh. Ruh itu dari nur. Nur itu jatuhan dariku. Sekarang boleh ya? Tuhan ingin menyatakan perbuatannya melalui nurnya. Apa guru nur itu? Nah, nur jangan diartikan cahaya. Jangan mentang-mentang bisa bahasa Arab nur itu cahaya. Jangan. Nur itu Pak Boy juga laisa, artinya tidak bisa diumpamakan. Kalau nur Tuhan aja laisa, apalagi Tuhannya amat sangat laisa. Jelaskah? Arti laisa tidak bisa diumpamakan. Jangan harap bahasa Arab no itu cahaya. Jangan. Nur itu artikan sumber kehidupan. Nur itu maknai asal kejadian. Nur itu maknai asal mula segala sesuatunya. Jangan diartikan cahaya. Nangkai lampu, jangan. Nangkai bebinian, itu lain nur, tuh inur. Jangan lagi mencari Tuhan, karena Tuhan sudah nyata pada nurnya. Bukan Tuhan ini Pak Aibuai lalu hilang, namun sudah gaib pada nurnya. Gaib bukan tidak ada, tapi sudah dalam rupa yang lain. Jelaskan. Jangan sampai lu 2-3 kali buliki. Tuhan itu ada, cuman dalam rupa yang lain. Menampakkan dirinya dalam bahasa ilmu namanya tajalli. Tajalli. Amun ibu-ibu nih paribasanya kada paham juga tajalli apa tajalak mana lagi. Mun tajalak tuh yang soal kada paham juga. Jadi Tuhan sudah menyatakan dirinya dalam rupa yang lain, yakni nurnya.
Nur itu diri Tuhan sendiri karena berasal dari dirinya sendiri. Nah, dari nur menjadi ruh. Ana abul arwah. Nur Tuhan menjadi ruh. Lalu begitu ruh turun naik. Nah, keluar masuk, turun naik, turun keluar, naik masuk. Begitu ruh itu turun naik atau keluar masuk, dipadahkan napas. Berarti napas itu nama johir ruh. Berarti napas itu kembaran ruh. Jelas kah? Ya? Begitu ruh keluar masuk sambatan napas, padahal itu ruh. Dari napas yang keluar masuk itu mesranya ke batang tubuh. Begitu mesra ke batang tubuh, maka timbullah perbuatan, gerak dan diam. Jelas? Semuanya itu daripada Pak Bu, afalnya Allah. Gawian Tuhan. Gawian Tuhan. Nah, sekarang nang kita ambil di sini. Nang turun naik napas ini Pak Ibu, sebenarnya afalnya Allah. Afal artinya perbuatan Allah. Nya kada tahu afal perbuatan, nya kada tahu perbuatan gawian. Nih, turun naik. Nah, selain dikatakan afalnya Allah, ini sumbernya tadi perbuatan Allah, ini juga yang dikatakan puji Muhammad. Puji Muhammad. Nah, pada puji Muhammad inilah nampian padahakan sholatud daim, sholat nang kekal. Alladzina hum ala sholatihim daimun. Nah, sembahyang nang kekal, mun orang tahu sedetik pun kada meninggalkan. Lalu nang kayak apa Pak Bu? Nang waktu-waktuan itu juga ada dalam Quran. Nang tadi Quran juga. Alladzina hum ala sholatihim daimun. Orang-orang itulah yang sholatnya kekal. Nang waktu Pak, inna sholata kanat alal mu'minina kitaban mauquta. Sesungguhnya sembahyang itu sudah diatur waktunya bagi orang mukmin. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Amun pian kita tadi nggawi sembahyang apa? Isya. Ke subuh berapa jam? Berapa jam? Amun pian memandang waktu aja mati di antara isya lawan subuh, berarti pian di luar ibadah. Amun mati di luar ibadah napa nenek? Kayak apa hendak husnul khotimah? Deharapan mun timah bujur aja. Kayak apa hendak husnul khotimah? Orang husnul khotimah itu dia meninggal dalam ibadah. Sekarang ibadahnya bagaimana? Turun naik napas ini Pak Ibu, ibadahnya Muhammad ini sholatul daim. Adapun jasad yang bergerak itu ibadahnya ada beda. Kalau pian memandang turun naik napas di samping itu dibilang afalnya Allah, gawiannya Allah, juga disebut puji Muhammad, dan itulah sholatul daim, itulah ibadah Muhammad. Muhammad nang mana? Ulun jelaskan pula. Muhammad itu Pak Bu, rupa rohani. Rupa. Jadi Muhammad itu laisa karena dia rupa rohani. Hakikat ruh itu namanya Muhammad. Jelas? Jadi jangan tak baakuan Muhammad pun kita nih. Jangan baaku Muhammad itu laisa kada kawa. Karena nang dipadahkan Muhammad itu adalah rupa ruh.
Muhammad nang di Madinah itu membetuli nama Muhammad. Makanya Muhammad ini ada dua rupa. Rupa yang hakiki dan rupa yang majazi. Rupa yang hakiki, nengaran hakiki itu sebenarnya asal katanya hak hakiki. Bahasa Inggrisnya nang sebenarnya. Nah. Kalau majazi yang rupa jasmani. Nang dalam rupa hakiki itu adalah ruh. Nang rupa jasmani ya jasad. Nang majazi itu rupa jasmani. Jadi Muhammad ini ada dua. Apa tadi? Rupa hakiki yakni ruh, dan rupa majazi yakni jasmani atau jasad. Namun apabila kita mengenal yang rupa hakiki tadi, rupa ruh lah, begitu turun naik nafas, begitu turun naik disebut nafas itu mesranya ke batang tubuh, maka kita ini batubuh Muhammad. Namun tetap saja kita tidak boleh mengaku Muhammad. Kita ini sekedar saksi. Jadi kita mengenal Tuhan bukan untuk jadi Tuhan. Kita mengenal Tuhan bukan untuk mengaku Tuhan. Cek. Kita mengenal Tuhan justru untuk Pak Bu menghilangkan keakuan. Jangan salah lah. Sudah kepadahkan dari awal. Mengenal Tuhan bukan menjadi Tuhan. Mengenal Tuhan bukan mengaku Tuhan. Mengenal Tuhan menghilangkan keakuan. Jadi bila orang pada kenal Tuhan pasti dah takui. Mau bukti? Oke. Biar itu takui. Sengaja aku bodoh. Ya, akunya tuh kemana? Aku tuh kemana? Bila kada tahu akunya tuh tak akui itu nang sirik. Sengaja aku sembahyang, pian nang sembahyang tak akui sirik. Sengaja aku puasa sampai berhaji, jauhnya sampai ke Makkah sirik aja. Kada cukup di Batu Licin sampai ke Makkah sirik aja. Akunya tuh pian tahu lah. Aku tuh bukan aku kita, itu akunya ruh. Sedangkan ruh ada yang punya nur, berarti aku tuh akuan nur. Sedangkan rahasia nur tuh Tuhan, berarti akunya tuh daripada Tuhan cuman melalui ruh. Cuman melalui ruh. Jadi lain akuan kita. Jadi silakan saja pian mengatas sengaja aku berudu, akunya hati-hati. Sengaja aku sembahyang ada apa? Tapi akunya bisa mengembalikan. Muntah tahan di sorang. Nyepuan nenek. Membayukan. Wah, ini bahaya nenek. Ayo berapa banyak tuh? Makanya Julun, kenali di diri. Silahkan gunakan kata aku, tapi bisa mengembalikan. Bukanlah aku yang beraku-aku. Saat aku mengata aku, tetapi sebenarnya aku itu kembali kepada Tuhanku dalam rupa ruhku. Paham? Nah, dosa mau ulangi lagi, sekali lagi cukup. Demberi juga. Karena pula mau aja guru nenek. Jadi mun pian di saat budu sengaja ku berudu, siapa nang budu tuh? Maka ujungnya lillahi ta'ala ada. Lillahi ta'ala ada. Masti nawaitul wudu'a li raf'il hadadzil asghari fardhu lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Garis bawahi lillahi ta'alanya nih. Sembahyang ujungnya lillahi ta'ala ada. Usolli fardul isya'i arba'a raka'atin mustaqbil qiblati. Ujungnya lillahi ta'ala pula.
Tahulah lillahi ta'ala nenek. Japian karena Allah Ta'ala. Allah itu batin Muhammad rupa roh. Ta'ala itu johirnya Muhammad rupa jasad. Berarti ruh jasad kita Allah Ta'ala. Sedangkan ruh jasad kita dari mana? Ruh kita dari nur Tuhan, jasad kita dari nur Muhammad. Sedangkan jasad yang dari nur Muhammad itu dari nur Tuhan, asal Tuhan. Itu membujur lillahi ta'ala. Jangan nyambatnya bisa. Nyambat aja lillahi ta'ala, lillahi ta'ala. Ya. Apa gerang Allah Ta'ala nenek? Allah itu bin Muhammad rupa ruh. Ta'ala itu johirnya Muhammad rupa jasad. Berarti ruh jasad kita Allah Ta'ala. Berarti johir batin kita Allah Ta'ala. Kenapa bisa begitu? Ulun jelaskan lagi. Ruh kita yang disebut batin Muhammad itu dari nur Tuhan. Jasad kita nanti padakan johirnya Muhammad itu dari nur Muhammad. Sedangkan nur Muhammad yakni jasad kita, yakni johirnya Muhammad itu dari nur Tuhan. Asa ada? Berarti roh jasad asa, johir batin juga asa. Sedangkan nur Tuhan asa lawan Tuhan. Aku jatuhan nang mbak aku lain nikam. Muhammad sadar. Nggak ada apa-apa. Sengajaku tuh silahkan. Cuma bisa-bisa membulikakan. Jangan kendaraan tuh wani mempereteli bulikakan kali bisa baut belabian beberkat ujar. Kenapa jadi beberkat? Ada bisa lagi orang bulikakan kendaraan hanya ngalih kanakan wayin kanakan bahari ya juga. Kanakan bahari ini mau lagi kendaraan mulai dialir bagus beliau hanyar keluar di preteli bulikakan bisa balabian baut sebiji padakannya beberkat maka baut kurang tuh pas. Nah harus bisa mengembalikan. Jadi nang lillahi ta'ala dasar pian kasini dasar lillahi hamun bujur lillahi ta'ala kada berpisah lawan Tuhan, kada sing pisahan. Amun kada berpisah lawan Tuhan ni jadi doa bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Apa? Ini doa Rasulullah. Bismillahilladzi, dengan nama Allah. Alladzi, bismillahilladzi la yadurru, tidak akan mudarat. Ma'asmihi, dengan namanya saja tidak mudarat. Di mana namanya? Bukankah Allah Ta'ala tadi Allah batin Muhammad rupa roh, Ta'ala johir Muhammad rupa jasad, dengan namanya bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi. Nang di langit kan nang di bumi kada mudarat. Mudah-mudahan kita dalam pemeliharaannya Allah. Nah, mudah-mudahan ekonomi kita jangan sakit, jasmani rohani kita jangan sakit. Jangan. Jadi bilanya ekonomi kita pinas sakit pandiri aja, tapi jangan karena kadang-kadang orang sia nih umat Muhammad gitu. Anda kecilan kayak orang madi apa bagagaman amon nang lain mendengar pada orang gila. Ini bujur, siapa yang kenal Muhammad maka umat Muhammad, siapa yang kenal Allah maka hamba Allah. Jangan mengaku-ngaku umat Muhammad walau beragama Islam kalau tidak kenal Muhammad. Jangan mengaku hamba Allah kalaupun beribadah kalau tidak kenal Allah. Nyamannya ngaku umat Muhammad. Dalilnya ada dalam riwayat, pernah ada sekelompok orang, ada segolongan orang yang datang kepada Rasulullah mengaku-ngaku umat Nabi. Memang benar dia di dunia umat Islam, tapi kata Nabi, aku tidak mengenalnya. Nah, di mana? Aku jadi Nabi kerbinando. Karena ciri umatnya ada dah.
Nah, supaya jadi umat Nabi, siapa kenal Muhammad jadi umat Muhammad. Siapa kenal Allah jadi hamba Allah. Berarti kita hamba Allah dan umat Muhammad. Makanya dua kalimat syahadat. Dua kalimat syahadat itu asyhadu alla ilaha illallah itu bagi batin Muhammad berupa roh asyhadu alla ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasul itu jahir Muhammad berupa jasmani. Berarti roh jasad kita jahir batin dua kalimat. Kita nih bertubuh dua kalimat syahadat. Pian baca kakadaka waktu hendak mati sudah dari awal dibaca kakadaka. Lalu kayak apa hadis? Man akhiru ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang akhir kalamnya mampu dan dapat mengata kalimat tauhid la ilaha illallah maka surgalah dia. Jadi ulama madahkan sebahagian apa? Bila hendak mati kau mengata la ilaha illallah maka surga. Ulun katakan akhir kalam ini nih hendak mati kan? Akhir kalam itu bukan hendak mati. Kayak pemen biso, kayak pemen mengsang. Inilah. Ayo. Bisu aja waktu nikah di mapanya menjawab. Uzawijuka ala ma amarallahu min imsakin bima'ruf au tasrem bisan. Kayak apanya aku terima. Bisu pas punggur. Nah, maksud akhir kalam. Akhir kalam itu apabila kita sudah yakin. Akhir kalam itu apabila kita sudah menemukan. Akhir kalam itu apabila kita sudah menyaksikan. Kalau belum menyaksikan, belum mengetahui, apalagi hendak yakin, biar pian kata, biar pian iringnya kan. Lakinu mautakum biqauli la ilaha illallah. Itu bujur aja. Ajarkan orang yang ingin meninggal dengan kalimat la ilaha illallah. Nah ajinya yang ada paham nang melajari lawan nang dilajari sama-sama kada tahu koden kada sama-sama kada tahu. Ini cuman mengambil hadis, cuman tidak mau mempelajari. Disuruh diajarkan bang, lalu dital la ilaha illallah, maunya nang melajari ini nang tahu, bujur kada? Walaupun nang dilajari kada tahu, ini sama-sama kada tahu, sasak. Koden tadi, nang nggak koden ini kabau, kabau. Nah, jadi nang akhirnya maksud harus dikata. Akhir kalam itu apabila sudah kita mengenal, menyaksikan, yakin, walau tanpa disebut, diam saja, itu akhir kalam. Dikiranya akhir kalam itu selalu dikata. Ada. Apa tuh? Mengkuning itu apa? Pisang. Biar kada sambat pisang, apa ya pisang? Lu tahu ada pisang? Nang dalam tapi itu apa? Pisang apa tuh? Itu pisang raja gitu. Sang raja. Mbak kenapa? Oh, kolera. Layo yun dah. Kisah pisang aja. Nya sudah tahu dia. Nah kembali perkara tadi. Jadi tidak ada sekalipun di dalam penyaksian batiniah kita itu perbuatan kita. Dari turun naik napas. Kalau pian memandang jasad yang berbagai-bagai walaupun nyata memang nyata. Perbuatan itu terlihat dari jasad. Lalu pian padahakan dangarilah. Syariat itu nyata batang tubuh. Kada kawa pian meninggalkan syariat. Pian hanya bertahan bila sembahyang tuh syariat. Ya kah? Bila beramal tuh syariat. Umpama sembahyang rukunnya berapa? 13. Nang 13 rukun tumun kada digawi kayak apa?
Kada apa ya kalau dangari jangan salah paham. Ini nang 13 nang itu nang kada terwujud mun kada tegawi. Jadi nang syariat nang dipadakan syariat rukun 13 tuh kah nang gawiannya nih kak. Jawab dulu. Ulun ulang mun kada pian paham. Nang mana nang dipadakan syariat nih? Pian belajar sembahyang rukun 13. Nang rukun 13 nang ini kan nang dipadakan syariat atau tubuh nang berbuat nih kan nang dipadakan syariat. Nang mana? Tubuh tuh nang dipadakan syariat bukan rukun 13. Mun rukun 13 tuh biar dibaca ditulis. Udah bupai. Batang tubuh kita nih dipadakan syariat. Jadi syariat itu tidak pernah kita lepas. Amun pian melepas syariat sama kada baut. Dari mana syariat itu? Kita cuma terfokus bila beramal syariat, bila beribadah syariat. Pinandui amal itu dari mana? Terlihatnya amal, terlihatnya ibadah, terlihatnya perbuatan, pekerjaan, batang tubuh. Jadi tubuh kita ini nang dipadakan syariat itu amalnya Allah. Mau enggak? Gawian kita nih jasad insan, jasad kita, jasad Adam sama aja tak? Bu, dengari bu, pasang langsung di awal. Ini pakaian nang jangan belapasan lagi. Nya kada berbau, kada betatapasan. Pakaian nang ada nih coba kan kada betapas. Asian kawan diiga bilang rasanya nano manis asam asin. Ini pakaian nina jasad kita, badan kita, jasad kita atau tubuh Adam atau awak insan itu kada lain syariat Muhammad. Syariat Muhammad tuh kada lain afal Allah tuh jadi satu aja. Jadi satu. Kenapa tubuh kita atau tubuh Adam tuh syariat Muhammad? Kenapa? Karena nang berbuat tadi ruh lah. Sedangkan ruh namanya Muhammad. Berarti ini syariat Muhammad. Sedangkan syariat Muhammad yakni ruh daripada nur. Nur itu asal lawan Tuhan galak. Yalah, berarti afal Allah. Nang mana nang kada? Ngarannya aja berubah setelah batajali. Ngarannya berubah karena dalam bentuk rupa yang lain. Kapas jadi benang, benang jadi kain mau dibikin apa? Tasarah aja lagi. Namanya aja berubah, dalangnya satu aja. Jangan nanti dalangnya bingung, wayangnya bingung. Nah sama-sama bingung. Jangan dalam rupa yang lain sehingga pian kada kenal. Jadi kita nih kada pernah meninggalkan syariat. Karena kalau pian meninggalkan syariat maka sama kada bebatang tubuh. Kalau pian kada bebatang tubuh kuyang. Di mana meninggal awak? Karena terfokus syariat ini bila sembahyang, bila puasa, bila berzikir, padahal itu gawian batang tubuh lah. Aman pian paham di situ. Bila orang tuh memandang di jasad saja, batang tubuh Adam, maka hukumnya wujudu kadzambun, maksiat. Maaflah, minta reda nang beribadah. Ulun kada menghinakan orang beribadah. Ulun cuman meluruskan. Wujudu kadzambun. Selama kita nang merasa beramal, memang kita nang beramal, tapi merasa kita nang beramal. Zambun di dalam dosa dan maksiat lagi ya salahu walau di dalam ibadah. Walau di dalam ibadah. Di dalam ibadah aja hukumnya maksiat. Kenapa? Tak akui. Makanya maka tadi nak sumbayang mau pinamesni jamingsang la haula wala quwata illa billah, tapi inya jua paianya nang ngalih bener.
Nah, ayo. Tadi kita membaca apa? Yahu sirullah, Yahu nurullah, Yahu wujudullah, Yahu haqiqatu Muhammadur Rasulullah. Jaga bahasanya kayaknya. Aku ya Tuhan. Yahu sirullah. Aku nyata pada sir atau rahasiaku, yakni nur Tuhan. Yahu sirullah. Yahu nurullah. Aku nyata pada nurku, yakni nur Tuhan, jadi nur Muhammad. Yahu wujudullah. Nur Muhammad jadi alam serta isi termasuk kita. Wujudullah. Nur Muhammad sealaman. Yahu hakikatu Muhammadur. Itulah hakikat Muhammad. Nang dipadakan hakikat Muhammad itu kada lain Allah. Kenapa? Allah itu nama Jat. Sekali lagi, Allah itu nama Jat. Kalau bahasa Arab ismu zat, nama Jat. Nah, Muhammad wujudnya Jat. Orangnya Muhammad tuh orangnya. Paham? Sekali lagi nih. Kemana pian mencari Allah? Allah itu ismu zat, Allah itu nama Jat. Nah, ini jenah. Nah, rokok apa nih? Nah, katakanlah. Nah, guru ini pintar juga. Dodi bila nak nokarakan rokok guru ini pang. Ini jangan ambil berkah lawan guru bilang, hah, rokok guru dua bilahannya pulang. Orang bilang ambil berkah itu julung sebungkus lawan guru, nang ada kita isapi. Nah, ini ambil berkah. Rokok guru dua bilah lagi. Sebilah seorang aero gitu aja. Ya Allah. Hah, terpintarinya pada guru. Rokok LA. Anggap aja ismu zat, ya Allah, nama Jat. Nah dipadakan rokok LA. Buka turangnya iya Muhammad. Muhammad tuh kadalain wujudullah. Muhammad tuh wujudnya Allah. Inilah maaf. Kita barusan tadi memperingati kelahiran Nabi kita. Masya Allah, minta maaf. Jangan lagi nasalah. Kenapa kita memperingati kelahiran Nabi? Bukan sekedar hafal ceritanya, bukan sekedar hadir di dalam peringatannya. Kalau seperti itu setiap tahunnya, rugi kita. Kenapa? Siapa umur pian? Kakak itu aja. Tujuan Muhammad dilahirkan, Nabi kita dijohirkan, Rasulullah diadakan, mengenalkan Tuhan. Berapa banyak orang yang percaya kepada Allah, bertuhan Allah, menyembah Allah, memuji Allah, hanya memohon kepada Allah, tapi kada percaya lawan Muhammad. Muhammad itu orangnya. Tujuan Rasulullah mengenalkan Tuhan. Bukan Muhammad bakaku Tuhan, bukan Muhammad jadi Tuhan, tapi Muhammad majhar Tuhan. Kenyataan tuh Muhammad kan bakaku Tuhan. Tapi itu pang kenyataannya. Nah, kita bongkar. Ya kamu undang aku semalam. Nyata jelas kada dibunguli orang. Nah, nang membunguli aja banyak amplopnya aku, ya Allah. Kolera. Ini kada menyinggung. Ini kada menyinggung, cuman menyindir. Maaf bujuran ini nak asli. Sedangkan Muhammad, wujud Muhammad itu dari nur yang sudah jadi semesta. Sa'alamani wujud Muhammad karena terbit dari nur Muhammad. Itulah menjaharnya Allah. Allah itu nur. Allahu nurus samawati wal ardh. Nang bangaran Allah itu ya nur. Tuhan tidak punya nama. Sekali lagi nah, Tuhan yang sebenarnya tidak punya nama. Begitu Tuhan menyatakan diri dalam rupa nur, hanya Tuhan bangaran Allah. Itu pun Allah bukan nama Tuhan sebenarnya, nama nurnya.
namun ujar Tuhan cukup mengenal aku melalui Allah, yakni nurku, karenanya kada lain aku juga diriku kenyataanku. Makanya la ilaha illallah, tidak ada Tuhan melainkan Allah. Siapa Allah? Nur. Berarti salamani la ilaha termasuk pian. Jangan bingung melihat awan bertulisan Allah, kagum awak pian tuh lain kah? Melihat batu akik bertulisan Allah, kagum, wah puluh juta. Nah ini bang berapa harganya? Aduh, hai. Batu akik ini 10 juta. Nah ini bang, mestinya bila aku berdatang jangan berjujuran. Itu nya sangking kada ada harganya lagi kayak kalau kan usah berjujuran lagi, abor. Tapi kok ada anak juga bang. Si Dini aja. Melihat pohon berkalimah Allah, awan najawani, tapi diam golenya. Kada bang, awan kada berbeda Allah kada ada berkalimah. Batu berkalimah, diam aja nya. Pohon berkalimah, diam aja. Nah kita udah kenal diam juga. Amon pian berkata itu salah, dasar lain. Kada gurunya walaupun lain, namun kada lain, dasar lain. Karena tak akui nang bujur itu bila kenal pian diam, nang ini lain namun tiada lain. Itu amun pian tahu apalagi kada tahu bak aku itu bukan lain namun tiada lain, dasar lain atau malah lain. Mau pokok kaku. Nah Muhammad nih 7 orang. Nah mana lagi? Muhammad yang itu juga. Ini wujud apa nih? Muhammad. Itu pun kita ada bekaku tapi nyata. Kenapa jadi nyata? Karena Allah bersifat wujud. Berikan. Allah tadi siapa? Nur Tuhan. Bersifat sifat itu ya Nur Muhammad. Nur Tuhan jadi Nur. Allah bersifat Nur Tuhan jadi Nur Muhammad. Nah kayak itu tadi. Wujud itu jadi alam serta isi. Ada dalam rupa langit, dalam rupa in. Kayak apa lagi? Allah bersifat wujud artinya ada. Nah ada nih ini nah rupa insan. Nah ambil dekat aja. Nah ada nih rupa insan. Yang kada lain wujud Muhammad. Wujud Muhammad sifat Allah. Kemana lagi? Kemana? Jangan nang kayak ayu teng-teng kemana. Tapi kan katurukannya kemana sugih juga inggih tapi balulah. Sudah ada namanya daftar. Jelas. Nah jadi itu dalam etik. Jadi kita kada pernah meninggalkan syariat. Syariat itu batang tubuh kita. Rukun 13 itu kada jadi napa-napa mun kada pian menggawi. Jangan rukun 13 nih itu nang syariat lain. Nih batang tubuh nih padangan syariat. Syariat itu pun syariat Muhammad yang kada lain amal Allah. Yang sepenjadi aja. Kita menyambatnya gawian. Muhammad menyambatnya syariat, Tuhan menyambatnya af'al. Sedangkan Allah Muhammad kita asa. Di mana asanya? Di mana asanya? Kita pada batang tubuh. Dikatakan tubuh kita padahal nyawa Muhammad. Jadi Muhammad itu nyawa atau ruh. Dikatakan nyawa Muhammad nang seikung. Kada lain rahasia Allah. Apa lagi? Ahad, alif, hak, dal. Alif, hak, dal. Qul huwallahu ahad. Apa lagi? Ahad itu 3 huruf. Allah, Muhammad, Adam atau insan. Dibilang jasad Adam atau jasad kita padahal ini nyawa Muhammad. Dibilang nyawa Muhammad pada rahasia Allah. Ahad. Apa lagi? Ya gawian siapa? Jadi kita ini kada pernah meninggalkan syariat. Namun kita tetap aja menggawi nang sembahyang, tapi jangan tepok sembahyangnya. Syariat itu justru di batang tubuhnya, nang kada sing lapasan.
Paham nggak? Nah jadi bila kita Pak Ibu nih sama-sama kita jalan kita, nah mudah-mudahan setelah kita tahu jalan ini Tuhan keluarkan kesulitan kesusahan. Bilanya ada kesulitan kesukaran kesusahan, kada usah mengiau jauh-jauh, pandiri jasad nih jauh ka Allah Ta'ala, jauh ka Muhammad, pandiri neng ini ya Rasulullah ulun umat pian yang tapi disakiti nak juga nyaman, nak juga kayak orang tambahi lagi jangan mun pian jangan ulun biram sidin ada tuh nak kau menambah ya sidin nak berdoa tambahi lagi, ayo tambahin apa sehari tambahi duitnya daun hijau paham nggak? Pandiri ada bisa juga bahasa Arab nang bahasa Arab nah, kalau lain juga ya Allah kemana ke atas nang ini aja pandiri jelas tapi pian saurangan aja ini langsung lagi langsung salah kan? Kada salah untuk pian siapa namanya lah kan? Jangan dilanggar di masjid apa jurang maka disuruh baca doa maka ini timbul mau makmum nang bingung kenapa sih dia berdoa nang kayak itu ya. Nah timbul karena guru jadi fitnah nih pakai di rumah masing-masing anak bini kada usah tahu. Nah kan seorang aja pandiri salahkah? Tidak ada salah dari seorang siapa namanya menyalahkan, hanya mata nang melihat lah nang mengatakan sah, pandangan orang nang mengatakan salah, kita siapa yang menyalahkan? Nah gitu aja beliau wah kita bilang mbak di apa Allah Ta'ala paraknya di mana madahkan Tuhan parak banyak dalil. Satu wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib Muhammad, kalau ada orang bertanya kepadamu tentang aku Muhammad aja Tuhan, padahal aku dekat. Dekatnya tidak tersentuh, jauhnya kada berjarak. Pian japa ini jasad bukan roh, tapi jasad kesempurnaan roh. Pian japa ini baju lain kain, tapi baju lawan kain dekat tidak tersentuh karena yang kita sentuh baju. Namun jauh kada berjarak, siapa jarak baju lawan kain? Kayak itu perumpamaan tamsil contoh Allah lawan hamba. Ya, lain tapi kada lain. Jangan tadi malah lain. Pertama sudah itu nang julen pandiri aja di pandiri beliau okay. Sambil busuk bini kalau gitu aduh kolera lanjut malah lanjut aja sih sian binian mau lanjut ini tersinggung binian lanjut Jakarta harus kah lanjut tapi malam dari bari orang. Nah, selanjutnya Pak. Selanjutnya pada saat kita memandang akan keberadaan diri, maka pandang yang qadim. Kalau memandang yang qadim tentu gawian Tuhan. Kalau muhadas tentu gawian kita. Ini bedanya. Bila gawian kita hukumnya muhadas, bila gawian Tuhan hukumnya qadim. Di mapa mengenalinya? Ruh. Kalau kita nih yakin bahwa ini adalah gawian ruh. Karena nang hidup itu adalah ruh. Nang bergerak berdiam ruh. Ya kan? Nah, ruh berkehendak dengan kehendak Allah. Kenapa ruh berkehendak dengan kehendak Allah? Karena ruh itu dari nur. Nur itu bernama Allah dan dia asal Tuhan. Maka apa saja yang diperbuatnya ibadah.
ibadah. Tetapi jasad berkehendak dengan kehendak nafsu. Artinya apa? Pian membawa diri pian, nama rasa berbuat pian, nama rasa beramal pian, nang sumbahyang pian, sanyaannya pian. Nafsu. Arti nafsu itu diri seorang. Paham? Jadi bila pian nang merasa pian, nang berbuat hukumnya nafsu, itu masih bahasa ringan, itu masih bahasa halus nafsu, anak bahasa kasar. Supaya tahu, bila seorang nang merasa beramal, nang hukumnya nafsu, arti nafsu itu hantu. Berarti sembahyang itu nang pian menghindari setan kayak Pak? Membaca qul a'udzu birabbinas, orangnya sudah jadi setan. Kayak anak bukahnya. Itu kan perlu dibuka-buka kan? Bikungan. Paham? Mesti 3 kali baca qul a'udzu birabbinas, ayat kursi. Kada bukanya. Kenapa? Karena kita nang merasa kita nang beramal, hukumnya nafsu. Nafsu itu bahasa halus, bahasa kasarnya ya setan. Arti nafsu itu setan. Nya kada tahu setan hantu. Berapa lawas sih dia hantu? Berapa tahun? Aduh, jadi padahal hantu kan bisa sembahyang. Banyak yang jadi hantu. Ulun padahal riwayat Datu Sanggul. Syekh Abdul Samad bin Syekh Abdul Jalil Palembani. Beliau orang Palembang. Hijrah ke Banten, baru hijrah ke tempat kita, yakni rantau Tatakan. Waktu sidin di zaman kerajaan, bilanya kada sembahyang Jumat itu ditarik upeti, ujar kita pajak. Orang kampung tuh dia denang tahunya bahwa sidin setiap Jumat tuh sembahyang ke Makkah. Karena kada terlihat di masjid, diambil orang pajak sampai Pak Ibu kali terakhir ujar nang bini, wahai abahnya pian sembahyang di kampung aja, nang bakal dibayarkan kada ada lagi, habis. Nah jadi jangan lagi pian bila ke warung bepasan tiis, jurang minum apa tiis ya. Tiis tuh habis. Nang bagus tuh nang kayak ini ulun singgah di kandangan, minum napa aja nyala julun ayah apa nada teh susu isa aja julun. Tanyaman mbaknya tadi nawari apa orang kandangan teh susu isa nya kan kandangan tuh lagamnya gitu lah, teh maksudnya teh kah susu kah, tapi pengarang bahasa kandangan teh susu isa. Tanya mana jelas saya susu, apalagi susu isa. Nah sudah supaya kadang ngantuk. Lalu jenang bini biar di sini aja sembahyang, ayo aja sidin. Waktu sidin ndak sembahyang hari Jumat ke masjid, dilihat bubuannya malah lain, bau udu bercampur. Bercampur. Tapi anehnya cuman anggota wudu nang besar. Ayo, amun kita desa tercampur. Habis jurang kenapa Haji Mus kan? Kada pengjar. Habis lalu jebubuannya sanggul. Bercampur cuman anggota wudu nang besar. Awak baju kada. Begitu tuntung pulang. Begitu tuntung Pak Ibu ada nang berjalan di imbai lawan sidin. Waktu zaman nak ke masjid tapi imbai lawan nang lain, tangkap sidin nang sekong tuh. Nah jadi sidin tangkap sidin, japayan wali dibukakan hijab nang sekong tadi, melihat orang nang ke masjid hari Jumat bakal pala binatang berdetar. Japayan wali. Ayo. Orang-orang wali doanya, pandangannya, sentuhannya, bakas makanannya, bakas minumannya semua berkah. Takajud nang dijapai ini, bahkan orang awam aja dijapai
Pak Sidin najasin kenapa kok kadang nak masjid net lekam melihat bakal pala binatang berada hanya di masjid ini mau hari Jumat kira-kira nang masjid Ganal berapa jamaah menampung kira-kira aja berapa omong ngalinya nyember kadang masjid nih kira-kira nang masjid nang Ganal di sini nah mau satu masjid itu berapa menampung 1000 lah di antara 1000 jamaah paling 3, 4, 5 ikung nang bujur manusia yang lainnya berkepala binatang waktu itu sini masjid nah aja sih jadi kok kadang nak masjid dikira bujur beratan lebuannya tuh karbinando nah datu sanggul namunnya pian tuh ada rejeki ada napa melewati ziarah ya ke sana ziarah itu wali kutub itu sanggul wah kada gampang orang hebat nih itu saat sidin takbir Allahu Akbar tak naik awak sidin bingung buhannya mulai baudo penyalam kada basah mulai tadi melihat nang macam-macam waktu takbir tak angkat betul berbulik pulang sidin lalu limbah tuntung Pak Ai boy sembahyang orang betakun wahai sanggul ya buahnya pian tadi paham pian tadi itu menyadari lah pian suatu takbir itu awak pian tangkat nah jesin aku udah tahu nang ku tahu jesin waktu itu di Makkah orang besaruan sawatnya waktu takbir mahadiri orang besaruan kada kau diterima akal kalau memang karomat itu artinya khariqul lil adat menyalahi adat waktu takbir itu nah sawat sidin kesaruan bahkan makanannya diambil sidin aja sih rasai wali dakawa ditolak akal makanya bersalahan lawan adat itulah karomat jadi kita percaya karomat itu sidin ke Makkah masuk ke kamar ke Makkah seorang masuk kamar guring ada ke Makkah kada gimana mesti ayo Allah sudah orang wasil itu nang dipadahkan wasil sampai melalui mengenal Tuhan awali dulu melalui perbuatan Tuhan karena ini nang paling mudah jalan paling mudah mulai tabangun hingga pian guring pulang jangan ada gawian seorang jangan ada nang kedua bila pian ingatakan nih tarus nah Pak Ibu apa janji Tuhan nah lihat ujar Tuhan apa waman a'rada an zikri fa innahu ma'isyatan dhanka siapa nang kada ingat gawian go tuh kena susah hidupnya supaya jangan susah nyatakan jangan ada lagi gawian serong supaya hidup kita nyaman mudahan tuan rumah rezekinya berkah kita dikumpulkan di sini walaupun hakikatnya Pak Aiboy atas dasar rahmatnya Allah wasilah sidin mun sidin kadang ngumpulkan kadang mendatangkan ulun pin kemana paling kesiring nah jadi kita terima kasih kita doakan mudah-mudahan hidup pian sidin berkah keluarga sidin berkah rezeki sidin berkah selamat dunia akhirat kita beratan terkumpul wasilah sidin jadi itu Pak jadi jalan kita untuk keluar daripada kesulitan ingatakan jangan ada gawian seorang nang ketiga nampak nang ujar Tuhan dalam Quran as-salatu li zikri kalau syariat disuruh khusyuk sholatlah untuk mengingat aku kayak itu kan lalu hukumnya jadi pada kan khusyuk kawal lah khusyuk kawal dekewe hanya setakbir banyak dantunya datang nang maksud khusyuk itu panah arti panah lagi merasa gawian seorang tuh khusyuk itu khusyuk walau nang datangan macam-macam jangan lagi merasa arti makna khusyuk itu amun merasa
sagawian pian walaupun pian ingat Tuhan, Tuhan yang mana lagi nang diingatakan? Maka sudah Tuhan bernyata lawan nurnya, sedangkan nurnya jadi roh jasad kita, kemana lagi? Itulah kenapa Tuhan bersifat kidam. Arti kidam sedia. Kenapa? Tuhan dikiau-kiau. Orang sedia udah sadari aja. Itu makna khusyuk. Tuhan dikiau. Tuli kau aja Tuhan. Tuhan yang dihadir-hadirakan. Wih horornya. Tuh, pian kada usah lawan kuitan aja. Sini. Baguslah. Kada bagus. Ini Tuhan yang dikiau. Maksudnya khusyuk tuh, ingatakan diri ini haknya Allah Ta'ala, dan kita ada sing pisahan. Kidam sudah sedia dari awal sampai akhir, kada berpisahan. Orang sedia sudah aman. Al-aman min zawalil iman. Setan kada kau goda, kau masuk. Jin dah kau mun rumah kosong bantu ada, bantu rumah kosong bantu. Paham kah maksud lo nih? Paham kah? Amuk pian nih bukan nurut Tuhan. Masuk dinya dah. Bagaikan rumah kosong. Ini jangan kosong nyata. Ayo, jalannya pun orang. Lihat jam dulu, rugi kan Anda. Guru ini macam-macam aja. Ini, aduh, kada ada juga pang rugi itu kada ada. Ini ada juga. Nah, kembalilah. Lanjut. Kita rasakan. Bulik jadi nampak juga. Pokoknya bila ulun lapam pe. Gitu aja. Busia kada sing lapam. Ini nama bener. Bisa kada diingat. Nah, kembali. Bahwa perbuatan Tuhan ini kadada ikut campur tangan yang lain, tidak ikut campur makhluk, tidak ada. Kalau perbuatan Tuhan ini tidak ikut campur tangan makhluk, berarti maksudnya makhluk tuh kada ada. Sekali lagi, ini kena ulun jelaskan. Perbuatan Tuhan tidak ada campur tangan makhluk. Kalau perbuatan Tuhan itu kan ada campur tangan makhluk, berarti makhluk itu tidak ada. Makhluk itu sebenarnya tidak ada. Kesalahan kita bahwa kita ini makhluk. Allah adalah Tuhan. Kesalahan kita begini. Ada yang menciptakan, ada yang diciptakan, ada yang menjadikan, ada yang dijadikan. Yang menjadikan, yang menciptakan itu Tuhan yang bernama Allah. Yang diciptakan, yang dijadikan hamba makhluk. Padahal subhana man khalaqal asya, maha suci Tuhan yang telah menjadikan sesuatu. Sekali lagi subhana man khalaqal asya, maha suci Tuhan yang telah menjadikan sesuatu. Lalu sesuatu tadi disambut makhluk. Wa huwa ainuhu, padahal sesuatu atau makhluk tadi aku aja Tuhan. Ainuhu, kenyataanku. Siapa gerang makhluk? Siapa makhluk? Begitu beras jadi tepung, siapa tepung? Tetap beras. Sebutannya saja berbeda karena rupa yang sudah tidak sama. Jelas? Begitu tepung buat banyu jadi adunan. Siapa adunan? Siapa adunan? Beras juga. Hanya saja dalam rupa yang lain, nama pun berbeda. Limbah adunan buat pisang. Pisang buat bila pian Anda dirinjing bangaran lempeng. Bila diandak di tuangan roti pisang. Adunan yang sebuting nih ya. Bila pian ambil daun pisang pais, nama pulang berbeda-beda setelah dijohirakan, tetap orang satu aja. Paham? Jangan tapi alim. Siapa makhluk? Makhluk itu sebenarnya mazhar Tuhan.
Makhluk itu sebenarnya mir'atul haq, cermin Tuhan. Makhluk itu sebenarnya suratul haq, gambaran Tuhan. Maksudnya bagaimana? Tuhan ingin melihat dirinya di luar dirinya, lalu dijadikanlah alam melalui nurnya. Seperti pian ingin melihat diri pian, lalu baulah anak. Padahal darah daging pian. Hendak melihat diri pian di luar diri pian, lalu ada anak. Kenapa disambut anak? Maka darah daging seorang, karena dalam rupa yang lain. Jelas? Nah, siapa gerang makhluk? Makhluk pian, sudah. Bila makhluk nih pian, pasti sudah hancur. Karena kullu makhlukin muhdatsun, tiap makhluk tapi bilanya tahu hakikat makhluk tetap kodip. Hakikatnya tahu, tetap kada hancur. Makanya kan ada dalam kubur orang kada hancur, utuh. Ratusan tahun bah dibongkar tetap utuh. Kayak apa anak balik ngaran sini udah seutuh. Mampa, karena mau bang jadi udin jadi amat. Maksudnya kayak itu juga bang. Artinya inya pinando. Dalilnya mana? Waya bokok wajuhu rabbika, kekal jat Tuhanmu. Jat itu ya nur. Tuhan tidak berupa jat, Tuhan tidak berupa sifat, Tuhan tidak berupa asma, Tuhan tidak berupa af'al. Begitu Tuhan nyata kepada nurnya, nur itu yang jat sifat asma af'al. Tuhan tidak. Paham? Tuhan tidak jat, tidak sifat, tidak asma, tidak apa. Nurnya. Nah, tadi dalilnya apa? Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Kekal jat Tuhanmu. Siapa tadi jat? Nur. Bila pian nurton maka kekal, karena nurton asa dengan Tuhan. Bila pian lain makhluk tadi kada tahu hakikat, hancur lebu. Dalam bahasa Inggrisnya rakai. Nah, jadi kada semua makhluk ini hancur mun tahu hakikat. Makanya harus mengerti hakikatul asya, hakikat sesuatu. Tiap sesuatu itu makhluk. Tapi mau tahu hakikat sesuatu itu bukan makhluk biasa. Oleh karena itu ada insan kamil, ada insan biasa. Insan kamil itu orang yang kenal diri, maka sebutannya insan kamil, manusia sempurna. Sekali lagi insan kamil artinya manusia sempurna. Bukankah kamil artinya sempurna itu sifat Allah, berarti insan rahasia Tuhan. Adapun insan biasa, insan yang kada tahu napa-napa, buntak karena tahu di diri. Nah, ini insan biasa. Maaflah ulun kada nyinggung, tapi ini dalil. Orang yang tidak kenal dirinya, hakikat dirinya, maka hukumnya insan biasa. Sambatannya insan biasa karena rupanya manusia, padahal hukumnya binatang. Ulaika kal an'am bal hum Allah. Mereka itu laksana binatang kata Allah, bahkan lebih sesat dari binatang. Biar pintar. Maaflah anda kadang menyambati binatang, tapi itu Quran madang. Ini insan biasa. Nang ada binando, maka hukumnya nang kaya binatang. Kenapa dipadakan tetap manusia? Karena rupa manusia. Kenapa manusia biasa? Karena ada binando. Lalu hukumnya binatang. Binatang mati, lihat deh, tikus mati. Ada nang ditimbai orang di jalan. Ya Rasul, marasnya. Kita jangan kayak itu nasib. Dan nasib kita ini bagus. Nah, jaga orang lain nasib aja lagi. Nah, sedikit lagi lah. Sedikit lagi. Jadi kada ada campur tangan makhluk lah. Gawian makhluk lah. Kalau ini lain gawian makhluk, gawian siapa? Kita bukan makhluk kehambaan. Karena mengerti hakikat. Yang tidak mengerti, yang tidak tahu diri, maka tetap makhluk kehambaan. Yang mengerti ini bukan makhluk biasa, makhluk ketuhanan.
makhluk yang bersifat-sifat Tuhan. Kalau ini bersifat-sifat Tuhan, wasifati la ghairi, sifat Tuhan kadalen aku. Dalilnya mana? Al insanu siri. Insan itu jatuhan rahasia kok. Wasiri sifati, rahasia itu kadalen sifatku. Wasifati la ghairi, kadalen aku. Ini makhluk ketuhanan lain makhluk kehambaan. Karena bersifat-sifat tuh. Oh, jelas ya. Yuk. Jadi halal. Apa lagi? Nambah bulikan nih, tenanglah. Kada kawa pa ay buay, jiwa kita tenang. Alladzina amanu wa tatminu qulubuhum bi dzikrillah. Bukti akan pang ayat Quran tuh. Orang beriman hati tenang kalau ingat Allah. Kenapa? Sudah berzikir kada tenang. Karena hari binandu bilang begantar kaca berzikir. Lu begantar kaca bilang apa kaca. Hati kada tenang juga. Salahkan dalil tidak salah. Kita yang belum ketemu. Maksud Tuhan tuh mun ikam tahu lawan aku jen Tuhan ikam sambat kah lewat lisan, ikam kada sambat kah lewat kata, ikam tetap sertaku tenang. Pengen kesini mbak kunci tidak? Mbak kunci lah, tenang aja lebih karena ada. Coba munnya kada ada kipo kada. Kipo kada tenang, mana kunci tadi? Kada kau boleh. Paham? Nah, disitulah mun pian serta Tuhan tenang. Amun orang berpisah lawan Tuhan biar berzikir kada mau tenang. Jadi dalil itu untuk mengisyaratkan kepada orang yang kenal akan dirinya. Barang siapa kenal diri, kenal Tuhan. Artinya apa? Untuk mengenal Tuhan melalui diri. Bila keluar daripada diri untuk mengenal Tuhan sasat. Tolong, kayak apa aja hebatnya alimnya orang hendak mengenal Tuhan, keluar dari diri sasat. Nah, sasat. Pokok bola lambaida, sesat yang teramat sesat. Ini aja. Karena ini sudah gelarannya insan kamil. Insan ya manusia kamil itu sifat Tuhan. Mana ada di sifat Tuhan? Tuhan dengan sifatnya kada berpisah. Siapa insan kamil? Rahasia aku ya Tuhan. Siapa rahasia aku? Nurku. Siapa nurku? Asal lawan aku. Mun sudah asal lawan aku, siapa aku? Aku juga. Ujar Tuhan lain ujar aku. Nah. Dikit lagi supaya bulikan ini tenang. Nah, duit ada yang duit ada, awak sehat, bini bungas. Tambahi lagi. Maksudnya duitnya. Nun bini tambah jenang bini ini kada sangit kada. Ini dikit bagi sabeliola. Oh jenang bini ayo tinggal tunjuk. Nang bini ini kada sangit, tinggal tunjuk abahnya. Bini himbung nang laki memendengar tinggal tunjuk kada tahu tunjuk hilang. Jadi pian boy jangan sangit dulu tuh nang pertama, nang kedua. Waktu mendengar bacaan dua laki bini tentang perempuan nang apa namanya ciri ahli surga taat lawan laki. Maka berdua mendengar namanya. Dengarlah tadi pengajian. Dengar ya aku jenang bini. Mapa? Jar guru aku ini nah ada ciri bebini dua. Ujar nang laki. Nang bini ini kan mendengar pengajian tadi kisahnya nih sabar tapi abahnya jangan sakit dulu boy pian lawan dengan cara nang lain aku betakun juga abahnya lawan guru aku ini ada ciri membunuh laki. Amun nang kayak itu lek kita kalau jadi dah pokoknya nah jangan bodoh dulu sangit kekena dulu cari cara jangan tahu orang melajari. Apa nang ulun inginkan untuk afal nang ini Pak? Afal hurufnya apa? Huruf Indonesia A F A L ya hurufnya aja A F A L lah.
mun pian hendak tahu gawian Tuhan. Bila melihat gawian Tuhan, melihat nang ampun gawian, melihat Tuhan melalui gawiannya. Karena kada mungkin perbuatan kadada nang memperbuat, paham? Aku panah. Mun pian kada panah dulu. Panah itu apa? Lenyap nang kayak apa? Jangan lagi merasa memiliki wujud. Itu panah. Aku panah. Panah nang kayak apa? Hah? Aku panah. Sekali lagi nak. AF-nya aku panah. AL-nya bagaimana? Hah? Sambat. Udah mau. Pokoknya bilanya dapat nebari kopi. Wah, untung juga tuh kopi dah tuh. Aku. F-nya panah. Aku di sini, aku kita, aku Tuhan. Itu dulu. Iya. Nah, kesalahan pian dikira aku seorang. Kalau itu aku Tuhan berarti Allah panah. Allah sebenarnya nang panah. Bukankah Tuhan hendak dikenal? Maaflah kalau pian tidak bisa memahami ini, minta reda. Ini hendak melihat Tuhan melalui perbuatan. Tuhan hendak dikenal, menyatakan dirinya lewat nur. Berarti Allah panah. Panahnya kemana? AL itu ya alam. Alam. Kita termasuk alam. Alam arwah, alam misal, alam ajsam, alam insan. Empat alam nang ini, empat alam ini dipadakan af'al Allah. Ini kena sebenarnya dipelajari ini dahulu, nah. Biar gambaran dulu. Aku jatuhan panah. Panah kemana? Kepada alam. AL-nya alam. Alam apa? Alam nang empat. Alam arwah. Alam arwah itu hakikat segala ruh. Alam misal, hakikat segala rupa. Alam ajsam, rahasia Adam. Alam insan, rahasia manusia. Keempat alam ini Tuhan bepanah. Nah, keempat alam ini ngarannya af'al Allah. Berarti nah af'al itu empat alam ini. Kita termasuk alam apa? Alam berarti af'al Allah juga. Jelas kah? Dan nang keempat alam ini selain af'al Allah, ini tidak lain kebesaran Nur Muhammad. Tuhan menyatakan diri melalui Nur Allah. Nah, Nur tadi jadi nyata kepada empat alam ini, termasuk alam kita ini sudah namanya alam insan. Ini juga af'al Tuhan. Nah, kalau sudah neng itu, apa yang dihisap? Bu, apa nang dihisap? Apa nang dihitung? Kadada. Dalilnya la yus'alu amma yaf'alu. Tidak akan dihitung, tidak akan ditanya di hari kiamat selama tu gawianku itu. Wahum yus'alun. Amun itu ikam nang sembahyang, ikam nang puasa, ikam nang berzakat, bahaji, murah, beribadah, kita berhitung aja dulu. Wahum yus'alun. Nak berhitung ada kada? Nak berhisap kada? Cucu kayak kada sing rukuan. Kada bisa. Cucu kayak kada sing rukuan. Bubuhan ini bujur aja beliau kada bisa nyon bakunyut. Nah, mungkin untuk malam ini lu cukupkan di situ dulu. Ampun maaf jikalau ada kata yang kurang berkenan, sikap yang kurang pantas. Bukan maksud ulun menyampaikannya perkara-perkara yang tidak baik, cuman sekedar memberikan rasa paham dan minta reda minta halal kepada semua. Kemudian mudah-mudahan ilmu yang ulun sampaikan bermanfaat dunia akhirat, dan mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat dunia wal akhirah. Amin. Mari kita berhadiah untuk almarhum almarhumah keluarga tuan rumah yang disebutkan nanti.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا الله يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ما دامت الصلاة وصل وسلم على سيدنا محمد ما دامت الرحمة وصل وسلم على سيدنا محمد ما دامت البركة وصل وسلم على سيدنا محمد ما دامت الشفاعة. اللهم صل على روح محمد صلى الله عليه وسلم في الأرواح وصل على جسده بالأجساد وصل على قبره بالقبور وصل على تربته في الأضراب وصل على سيدنا محمد وعلى المسلمين أجمعين. يا رسول الله أنت ولي في الدنيا والآخرة. أسبق علينا وعلى أهل القبور من رحمتك وأنزل علينا وعلى القبور من بركتك وشفاعتك في الدنيا والآخرة خصوصا إلى روحي Haji Arsad bin Sa'ad, Haji Saprah binti Lasad, Muhammad Arsad bin Gassam Mislah binti Dubin, Sarudin bin Tayan Ganti bin Sus, Masriya binti Doding, Muhammad Saleh bin Abdul Amir, Nurjana binti Murasisani, Haji Jarkasi bin Haji Kadri, Salabiyah bin Haji Tabri, Gusti Agus Salim bin Gusti Abdul Malik. Allahumma ghafir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma rahmah ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma jibur ummati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, warhamhum ya Allah rahmatan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rahmna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nur wa huda wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu waj'alna warzuqna tilawatahu ana alayhi wa ana nar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.